Bismillahirrahmanirrahim. Rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa 'ala bidayna wa Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ya. Oh iya. Tadi Sumaidah Tash'ara. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma idza istash'ara ladzatas surur. Thumma idza istash'ara mungkon nalikane ngrasa sapa ya wong sapa wong abet ladzatas sururi ing enake bunga, enake rasa bunga. Jadi ketika beramal merasakan ada kenyamanan, senang. Bil ittilai kelawan den tingali. Merasa senang ada orang yang tahu. Walam yuqabil hale ora bandingi, orang imbangi, ora bandingi sapa wong. Dzalika mengkono ladzata surur. Jadi ketika muncul perasaan senang dilihat ada orang yang melihat amal kita, kok tidak diimbangi, tidak dibandingi bikarohatin kelawan karoha, sengit. Soro mongko dadi apa dzalika mengkono ladzatus surur, rasa nyaman merasa tidak ada orang tahu itu. Soro mongko dadi apa dzalika mengkono ladzatus surur, dadi kukutan makanan pokok, cara modal utama. Wa ghidhaan lan tegese panganan. Itu satu makanan ini, makanan hutan, makanan pokok, wa ghidhaan makanan lil irqi kedue otot al khafiyyi kang samar. Ibarat badan itu diberi makan akan memberi kekuatan otot-otot dalam badan kita. Itu ibarat menguatkan otot yang samar minariyai saking sifat riya. Di sendi-sendi riya menjadi kuat karena itu. Nah, kepekaan ini bahasa apa? Sign of ilahiyah. Kepekaan ruhaniyah, kepekaan itu perlu urip-urip. Hatta yataharraka hingga dadi ubah-ubah. Ala nafsihi ngese awak dhewe wong apa harakatun ubah-ubah, gerakan ubah khafiyatan kang samar. Mulai muncul waya taqadha mongko hukumi, mana yang hukumi sapa wong taqadian lawan hukumi khafiyan kang samar. Hukumi ayat takalafa ayyanto untuk netepake kena ya. Hukumi netepake. Ayat takalafa ayyanto takalluf merdi-merdi. Seperti ada usaha takalluf macam upaya. Ayat takalafa ayyanto merdi-merdi sapa wong sababan ing sebab
yutlau kang den tingali apa sebab alaihi ngetese wong. Boten yutliu ngene. Yutliu kang ningalake, memperlihatkan ningalake apa sebab alaihi ngetese wong bitari di kelawan meliringi semacam ucapan sindiran dengan gaya yang tidak jelas, tarid, tidak terang-terangan. Au bisama ini to kan pira-pira pakerti. Contohnya kahaf di sauti kaya ngelirihake swara. Kahaf di sauti kaya ngelirihake swara. Jadi membuat suara pelan. Tapi di balik membuat suara pelan itu ada dorongan takalluh tadi itu, supaya orang tahu bahwa kita sedang ada sesuatu yang amal baik yang supaya biar mereka tahu. Wa asari dumu'i lan pira-pira labete dumuk labete air mata loh. Jadi cara wong misalkan merasakan istighfar terus tobat terus nangis terus wajah kan ketara, wajah wong bar nangis misalkan ketara. Itu seakan-akan biar orang tahu apa mungkin luwe rak dirapi, apa mungkin kondisi wajahnya itu dibiarkan seakan-akan ben ketok nah aku bar nangis, wah wong soleh tenan. Itu ada dorongan yang membuat dia nyaman ketika orang tahu. Itu berarti kita memulai menanamkan bibit-bibit riya ben wong ngerti wangel. Jadi basa nyangan. Wa afal kang luwih samar mindalika saking mengkono kabeh. Ada yang lebih samar lagi. Iku ayah tafiya yen to nyamar sapa wong. Bi haitsu la yuridu kan sekira orang ngarepake sapa wong. Orang ngarepake al-ittila'a ing den tingali. La yuridu orang ngarepake sapa wong al-ittila'an dan tingali. Dia tidak berharap untuk orang lain melihat. Wala yasurul ora bungah sapa wong bizuhuri taatihi kan pertelone taate wong. Dia juga tidak bangga dengan diketahui amalnya. Walakinnahu tetapi ne wong ma'adzalika sartane mengkono yakhtafi ma'adzalika sartane mengkono nyamar. Namun dibalik itu idza ra'a nalikane ningali sapa anasu manusa, idza ra'a nalikane ningali sapa anasu manusa ahabba moko seneng sapa wong, seneng ayu qabiluhu ing yen to bandingi to ngimbangi sapa wong ing ayu qabiluhu ing yen to bandingi lakinahu kapene wong ma'adzalika idza ra'a ngono. Iroane anu ya. Bukan anasu ya kan. Bener. Idza ra'a nalikane ningali anasu manusa ahabba mongko seneng sapa wong ayu qabiluhu ing yen to bandingi sapa nas ing wong. Bil basyasati kelawan ajere praupan. Ajere praupan kelawan sumeh ceria-cerianya wajah basyasah itu. Wajah ceria wajah ya. Wa tauqiri lan ngegungake.
Wa tauqidan kuwake wa ayyasnau lan yen to muji to ngalem sapa nas alaihi ing atase wong. Wa ayyang syatu to yang situ inna nasata yang syatu. Wa ayyang syatu lan yen to semangat utawa terengginas sapa nas fi qadai hawaijihi dalem nekani pira-pira hajate wong. Wa ayu samihuhu lan yen to murahake sapa nas ing wong. Yusamihu yen to murahake sapa nas ing wong fil bai'in dalem dodolan. Wasyira'i lan tuku wa yuwas wa ayyu wasi'u lan yen jembarake sapa nas memberi kesempatan lahu maring wong al makana ing panggonan. Jadi ketika beramal kita tidak berharap orang lain tahu dan kita juga tidak bangga diketahui orang lain, tetapi di balik itu ingin ada apresiasi, bahasa apresiasi. Jadi ketika berhadapan itu orang merasa senang dengan kita. Itu berarti kan jenenge wong senang itu kan berarti dinilai baik. Dinilai baik. Dengan wajah bentuk ceria, taukir, mengagungkan, memuji. Jadi masih ada dorongan untuk disanjung, kalau kita punya hajat, pengennya kita dilayani, orang-orang semangat untuk melayani. Kalau kita jual beli, naik tuku, dikai murah, dicepetno, padahal sudah antri bilang-bilang, dulu kan aja Pak ya itu, waduh. Senang era karuan. Waswadu ayu wasulahul makan dan diberi kesempatan. Jangan kursi kebak. Ada orang yang rela memberikan tempat pada gua, rasanya itu. Jadi isi ada dorongan untuk orang lain menghargai. Bapak ing kasara lamun pepeko atau taksir pepeko cerobohan fihi dalam wong sapa mungkasirun wong kang pepeko. Ketika ada orang yang bertindak taksir pepeko kecerobohan terhadap dia, sakula mongko abot apa dalika mengkono taksir kosoro mas dari kosoro taksiron perbuatan kecerobohan misalkan. Sakula mengko abot apa dalika mengkono taksir ala qalbi ing atase wong. Ketika ada orang melayani kemudian tidak pas, itu rasanya mangkel, abot. Melayani kok ora tenanan, bisa. Utawa mungkin apa? Wa wajadalan nemu sapa wong lidzalika karena arep karo taksir nemu istib'adan ing amrih ngedoh fi nafsi dalam awak dhewe ne wong ka'annahu kaya sune wong iku yataqaddo nuntut sapa wong nuntut al ihtirama ing den mulyaake ma'taati sartane ketaatan alati rupane taat afaha kang nyamarake sapa wong ing taat ing ati taat. Jadi dibalik ketaatan yang memang tidak kita ekspos, tidak kita pamerkan, tetapi dibalik itu ada keinginan
Ibarat aku taat kok ora diajeni. Ada keinginan-keinginan tersembunyi. Ada istilah apa ya dalam bahasa akhlak, minas syahwatil khafiyah, syahwatil khafiyah, kesenangan yang sama, kesenangan yang tersembunyi. Nah, digambarkan Rio itu jenis semut kadabi bin namli, kau nggeremeti semut saking angel sulit dideteksi. Nah, kalau mempelajari macam ini ibarat kita itu semua kena semua. Orang kiai sing gede kaya apa kena apa? Kecuali yang dirahmati Allah Ta'ala. Dirahmati Allah dia tidak peduli apa-apa. Makanya ada orang yang istilah apa? Jazab ketarik. Ada bahasa istilah jazab itu semacam ketarik. Medan Allah bahasanya medan. Jadi orang itu sebetulnya tidak sadar. Tidak ada motivasi, tidak ada muncul apa-apa dalam dirinya. Seperti anak kecil itu, seperti orang mati yang di tangan orang yang memandikan. Orang mati didusi. Kita lihat juga apa protes. Klimpakir orang manut klimpakir. Itu orang-orang yang sudah macam itu yang sudah pasrahnya kepada Allah Ta'ala totalitas. Atau minimal seperti anak kecil. Anak kecil kan dikeplai cah gede itu kan ora bakal males, isine mau nangis tok. Sing bela iki ya sing wong tuane itu mungkin ada orang lain. Dia enggak mungkin mau membalas. Isine mau nangis tok. Itu ada jiwa-jiwa semacam itu ada. Makanya jangan pernah bahasanya menyakiti orang-orang yang para aulia. Mereka sabar, mereka akan bertahan untuk disakiti, tidak akan membalas. Mereka akan sabar, tapi yang membalaskan Allah. Maka bahasa ada hadis qudsi, man adali waliyan faqad lantuhu bil harb. Siapa yang memusuhi kekasihku, maka saya nyatakan perang dengan diriku. Allah padha karo nantang aku wae. Ngelarani kekasihku, para wali-waliku sama dengan menantang aku. Ini bahasa Allah. Hadis qudsi ada. Man adali waliyan faqad lantuhu bil harb. Jadi untuk menuju ke sana ini jembatannya ngilangi riya, ngilangi takabur, ngilangi ujub, ngilangi macam-macam sifat-sifat buruk yang ternyata luar biasa sulitnya. Ya tentu rahmat Allah lebih luas dibanding amal kita. Harapan ke rahmat Allah harus lebih luas. Makanya donga, ya Allah inna maghfiratika arja min amali. Ya Allah ampunanmu lebih aku harapkan daripada amalku. Wa rahmataka awsa'u min dzambi, dan rahmatmu lebih luas dibanding dosa-dosa. Illam akun ahlan an ablugha rahmataka. Kalaupun aku tidak pantas untuk mendapatkan rahmatmu, tapi farahmatuka ahlun antabluh. Tapi rahmatmu akan selalu datang padaku karena li'anna rahmataka wasi'at kulla syai', karena rahmatmu akan meliputi segala sesuatu. Walaupun aku udah orang-orang yang buruk, tapi akan tetap terkena limpahan rahmatmu sekecil apapun. Ini pengharapan orang. Orang tidak boleh putus asa. Larangan besar.
Ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim, wahai hamba-hambaku yang israf, berlebih-lebihan dalam arti ya bertindak melampaui batas. La taqnatu min rahmatillah. Fa innahu yaghfiru dzunuba jami'an, karena Allah jangan pernah merasa putus asa, karena Allah mengampuni segala dosa. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Ayat ini ayat yang paling memberi pengharapan bagi pendosa-pendosa seperti kita itu. Akan dosa rasa putus asa. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an, ana kabeh dosa iki ora ana pilih-pilih. Tidak ada dosa besar kecil bagi Allah. Itu bagi kita. Itu dosa cilik, dosa gede. Allah itu mengampuni, orang gede, orang cilik, poso wae. Diharapkan harus lebih dikuat. Rojak. Maka orang itu tidak lepas dari namanya al-khawf dan rojak. Orang itu harus selalu dimunculkan dalam dirinya rasa takut ketika menghadapi hal-hal yang buruk. Rasa pengharapan terhadap Allah atau rojak itu ketika menghadapi hal yang baik. Ini sulitnya bukan main. Maka orang-orang yang sudah makomnya sudah sampai ke sana itu berarti benar-benar rahmat Allah dilimpahkan pada mereka. Yang kita tetap mendapat rahmat, cuman ukurannya beda-beda. Ya, harapannya minta yang minimal tadi, karena amal-amal semacam ini sangat sulit untuk dideteksi, amal-amal riya dan sebagainya. Wa mahmalam yakun lan semangsane ora tinemu apa wujudul ibadati, wujud ibadah. Wa malam yakun semangsane ora tinemu apa wujudul ibadati, ora ana cerita tinemu. Lamun lan salakin semangsane ora ana apa wujudul ibadati, wujud ibadah ora ana iku kaadamiha kaya ora anane ibadah. Fi kulli ma dalam saben-saben perkara ya ta'alaku kang gumantung apa mabil khalqi lan makhluk. Artinya senajan ana ibadah itu rasanya wis kaya ora ibadah yang berhubungan dengan makhluk, tidak ada kepedulian. Tidak ada kepedulian. Lam yakun mongko ora ana sapa wong ora ana ku khalian sepi an syaubin saking syaubin campuran khofiyin kang samar minariyai saking riya. Itu pun masih belum jaminan aman dari masuknya riya yang samar, riya sing samar. Afa kang luwih samar min dabi bin namli tinimbang saking gremeti semut. Berjalannya semut di malam hari di tengah hujan yang gelap, semutnya hitam di atas batu yang hitam. Lebih samar lagi. Wa kullu dzalika uti saben-saben mengkono riya iku yushiku parek apa ayuh pita yen to nglebur apa riya, dan setiap riya hampir akan selalu menghantui untuk ayuh pita yen to nglebur apa riya al ajra ing ganjaran. Wala yaslamu lan ora bisa selamat minhu saking riya sapa illa siddiquna, kejaba pira-pira wong kang temen siddiqun. Ada orang itu bisa nanti ana sing ditanggung pangeran. Kuwi napa ngene ngamal sama lo pengen mlebu swarga kok Gusti. Wah, apa jeneng kok pengine ora karena bisa nak pengen mlebu swarga. Tapi cuma pengen swarga.
Ya, walaupun itu salah satu bentuk juga keikhlasan, tapi tingkat rendah. Kalau surga atau takut neraka. Sampai ketika Allah menunjukkan ganasnya neraka. Wedi ngamal, ngamal karena takut neraka mesti. Takut menakutkan. Ya amalnya kalau wedi neraka. Kemudian Allah menyampaikan. Jadi sampai benar-benar tapis itu saring sampai paling lembut, sampai cara wong amal wis ora peduli neraka, ora peduli swarga. Ayo cara amal karo neraka swarga padha karo amale budak. Budaknya ya, budak ini nek ora digaji ya ora bakal kerja. Kalau kita pegawai lah, kan ngomong kerja. Nek ora digaji ora kerja. Padahal budak itu kan hamba atau kawulane bendorone. Saya punya budak. Dia punya pengharapan. Nek ora digaji ya daerah, ora dikai mangan ya ora kerja. Nah, sama dengan kita. Kalau kita itu masih menggantungkan itu, berarti cara krana Allah ini setengah-setengah. Nah, nanti ganjaran ya ora ngamal. Nah, ora wedi neraka ya ora amal. Cara salat ya, nah ora diwajibin ya jare dia salat ora. Umur ana wis saiki mulai sekarang salat wajib tidak wajib lagi. Terus kita akan alhamdulillah gratis lah. Itu bagi orang yang siddiqun ini ndak peduli ya. Mau diwajibkan sholat ora, ana neraka ora, ana swarga ora, tetap saya beramal. Itu siddiqun. Orang-orang yang semata-mata benar-benar hanya karena Allah Ta'ala. Allah akan menciptakan malaikat-malaikat yang mensortir amal-amal manusia sampai selembut apapun kena semua. Ya malaikat yang tahu itu malaikat yang ditugasi. Malaikat itu sebetulnya juga bisa dihapusi. Malaikat sebenarnya dia hanya mengerjakan ya yang dohir, yang kecuali yang ditugasi tadi itu. Juga misalkan orang beramal, kita podo sholatnya, podo amal ibadah, itu malaikatnya wah dia ibadahnya kenceng, wah ini bijinya ini. Tapi ikhlasnya lebih tinggi dari ini, dia tidak tahu itu, tidak bisa. Hanya Allah Ta'ala. Kecuali kalau tadi malaikat yang memang dia ditugaskan untuk mensortir atau menfilter dari amal-amal. Tugasmu hanya menerima amal yang kriterianya begini, keikhlasannya begini. Baru dia tahu. Kalau tidak tugasnya itu tidak tahu. Gue untuk amalnya siapa ya? Hebat men, kayak bercahaya seperti, mesti orangnya hebat sekali ini. Ternyata kalau bagi malaikat yang diberi tugas menfilter tadi, hantamkan saja pemilik amal ini. Dia itu tidak karena Allah, dia karena ben dianggap ini. Yang tahu itu malaikat lain dong. Di sini mau guman-guman tak podo seperti kita. Jadi amal di sana itu macam itu. Kalau bahasa teknologi sekarang ada kan apa? Barang ini rakyat itu kan orang mesti orang wujud, orang bisa. Sekarang kan teknologi kan luar biasa. Komputer orang ini diganggu ya, komputer orang diganggu ini barangnya.
Ya, walaupun sudah keadamiah fi kulli matal bil haqqi, maksudnya serana pedulian. Bab umumnya amal itu maka ada istilah rusake makhluk itu, rusake amal itu madhep maring makhluk. Jadi ketika kita masih perhatian dengan orang, sampai kapanpun amal kita masih tendensinya pada orang. Entah itu manfaatnya kanggo kita atau enggak itu. Yang mana saya sebutkan itu. Nawe-sawe dewi itu sholat jejer menungso karo jejer wedhus padha lha kuwi mungkin wis mulai rakno perhatian pada makhluk. Saya sholat jejer wong perasaan ini jejer wedhus padha karo perasaan. Lha itu berarti wis murni itu. Nilai ta'alane ora peduli karo sing dijejeri. Nah, ana jejer ngene greng, jejer ngene grenge gedhe, grenge cilik. Wah, aku jejer guruku tak khusuk-khusuk kae. Ya kan berarti beda. Bismillahirrahmanirrahim. Walam yazalan ora leren-leren sapa al-mukhlisuna bil prawong kang ikhlas. Ikhlas itu termasuk orang leren-leren tak henti-hentinya khaifina iku pira-pira kang wedi minariyai saking riya al-khafiyyi kang samar. Maka tingkat ada istilah apa? An-nasu halka ilal amilun ilal alimun. Orang semua akan hancur, rusak kecuali orang yang berilmu. Wal alimuna halka ilal amilun. Orang yang berilmu akan rusak kecuali orang yang mengamalkan. Wal amiluna halka ilal mukhlisun. Orang yang beramal pun akan rusak kecuali yang ikhlas. Wal mukhlisuna halka illa siddiqun. Orang yang ikhlas pun masih rusak kecuali orang yang siddiqun. Wasiddiquna bi khatarin. Orang yang siddiqun sendiri bi khatarin masih dalam tanda petik. Wis ikhlas, sak dhuwure ikhlas. Isi dalam tanda petik bi khatarin masih dikhawatirkan. Kekhawatiran terakhir apa? Kita tidak tahu kehendak Allah. Sebaik-baiknya kita tidak tahu kehendak Allah. Orang yang baik itu semakin takut pada Allah. Tapi dia tidak merasa tidak ada jaminan dari Allah. Kecuali Nabi. Yang jaminan dijaga Allah kan hanya Nabi. Nabi Rasul. Namanya apa istilahnya? Nabi kan maksum terjaga. Dia tidak akan berbuat salah. Kesalahan itu kan menurut Allah Ta'ala. Tapi secara dia tidak salah. Mereka tidak salah. Jaminan itu Nabi. Selain Nabi, fi khotorin, dalam kekhawatiran. Maka para aulia tidak ada wong wali-wali kok wani geleleng tidak ada. Hatinya loh ya. Gaya lahir itu mungkin bisa untuk menutupi dalam hatinya. Tapi hatinya takutnya luar biasa. Khaifuna minar riyai saking riya al-khafiyyi kang samar. Yastahiduna kamu nemen-nemeni sapa mukhlisun orang yang ikhlas. Nemen-nemeni fi ikhfahi dalam nyamarake riya. Di dalam berusaha nyamarake riya a'zama kelawan luweh agung sangat dengan sangat luweh agung mimma timbang perkara ya khrusu kang lobo kepingin sapa annasu manusa ala ikhfa'i fawakhishihim ing atase nyamarake pira-pira penggawe olone nas. Hanya orang itu kan orang yang berusaha untuk menutupi itu biasanya itu berusaha menutupi keburukannya. Wah, aku nangan wong aku isin, aku nangan wong piye. Itu berusaha menutupi sekuat-kuatnya keburukannya. Tapi bagi orang-orang yang ahli amal baik,
itu nilainya menutupi kebaikannya lebih jauh, lebih kuat, lebih berusaha ditutupi daripada amal-amal buruknya. Artinya bukan berarti nah elek kadang-kadangnya mungkin dah elek berarti rano ning amal apik. Cuman amal apiknya itu, amal baiknya itu berusaha untuk ditutupi sekuat-kuatnya. Jangan sampai orang melihat kebaikannya. Ibarat orang di nyono elek ben. Saya hanya butuh pengakuan Allah. Saya hanya butuh Allah, rahmat Allah. Saya tidak butuh orang lain. Itu orang-orang macam ini mukhlisun. Kullu dzalika utis kabeh mengkono tingkah ini yastahiduna itu. Iku rojaun pangarep-arep. Pangarep-arep antah iso yen to slamet apa amaluhum bira-bira amale mukhlisun. Antah riso ing contoh selamat apa amalun berapa amal mukhlisun amal as-solihatu kang bagus agar amalnya yang baik itu selamat. Fayujazihim mongko males ing mukhlisun. Fayujazihim mongko males ing mukhlisun Allahu subhanahu Allah taala ya fi yaumil qiyamatin dalam dina kiamat bi ikhlasihim sebab ikhlase mukhlisun. Yang nanti dibalas oleh Allah taala karena dijaga dari kebaikan dijaga dari apa mampu amal-amal yang tidak baik. Kanjeng kula iki sangat cerita ngomong ini benar ngelakonane sing ana. Orang-orang macam itu sudah tidak punya pamrih sama sekali dan bapak. Iz alimu karena pada ngerti sapa mukhlisun, ngertiin annallaha sa'atuna Allah taala iku layak balu ora nampa sapa Allah fil qiyamatin dalam dina kiamat illal khalisa kejaba amal kang murni sing lillahi taala. Sing ora kecampuran riya, ora kecampuran ora lillahi taala. Termasuk tadi yang saya sampaikan, termasuk di antara yang tidak lillahi taala, mung didelok wong malu seneng ya padha. Berarti ya ana pamrihe wong. Pengen wong ngerti ana pamrihe. Ada pamrih itu tidak hanya seketika, bisa jadi di belakangnya. Orang-orang yang telaten ngopeni macam itu luar biasa. Mau bertindak apa-apa itu mesti timbangannya ditimbang sebesar sedetail-detailnya. Walam yazal wa alimu lan padha ngerti sapa mukhlisun ngerti syiddata hajatihim ing bangete butuhe mukhlisun. Syiddata haji ing banget butuhe mukhlisun wa faqatihim lan faqahe padha buku butuh wa faqatihim lan tegese butuhe mukhlisun fil kiamat dalam dina kiamat. Besok itu yang dibutuhkan ya amal yang murni, amalnya mukhlis, yang ikhlas. Wa annahu lan sak temene dina kiamat yaumul qiyamah iku yaumun dino la yafa'u kang ora bisa manfaat fi dalam yaum, ora bisa aweh manfaat fi dalam yaum apa malun bondo, tidak ada artinya harta wala banunun lan ora pira-pira anak lanang
ketika hidup memberi kontribusi, ono duit ya semanfaat, anak lanang jadi kebanggaan nih. Walayat zilan ora bakal bisa nulung, bisa males sapa walidun wong tuwa malesake an waladihi saking anake walid. Ora ana bantu-bantuan. Nafsi-nafsi semuanya nafsi-nafsi. Wa idzan mengkonalikane mengkono kabeh. Fa idzan diterusuk ke nuri kau. Fa idza lam yazal al mukhlisuna khaifin, ketika orang-orang ikhlas itu semua takut atas riya tersebut. Fa idzan mengkonalikane lam yazal al mukhlisuna ila ghairihi syawa ibu riya itu pira-pira campurane riya. Campuran mambu itu mambu riya. Bau-bau riya al khafi kang samar iku kathiratun akeh. Campuran-campuran riya khafi itu akeh latan hasiru kang ora bisa kaetung apa ngono syawaib. Wa mahma adraka semangsane nemoni sapa wong. Wa mahma adraka semangsane nemoni sapa wong minafsi saking awak dhewe ne wong. Nemu iso ngrasa tafriqatan ing bedakake baina ayat toliain antarane yen to ningali baina ayat toliain to ningali ala ibadatihi se ibadahe wong sapa insana manusa au bahimatun raja kaya hewan iki contone kok isih ana rasa beda disawang wong karo disawang wedhus. Fafihi mongko iku tetep ing dalem wong utawa ing dalem amale wong syubatun utawi cabang pang minaria saking riya. Kok isih beda disawang wong karo disawang wedhus. Oh ya berarti ana unsur ya. Ngale ngene. Dadi dipakreke wedhus sing omah. Sawang. Sawangan wedhus. Undang wong, wah beda, berarti serius. Saya pernah itu, ya berkunjung ke orang tingkat wali ya, tingkat wali. Beliau kalau ngendikan ya, orang-orang paham ya ada ya, contohnya, barang wedhus-wedhus sih. Barang wedhus-wedhus iki. Barang wedhus-wedhus. Bisa jadi orang yang paham kadang-kadang menganggap orang itu seperti kambing majak jangan pedus. Barang wedhus-wedhus iki. Tapi dia kalau dinilai positifnya dipandang dari siapa? Oh, beliau sudah tidak menganggap sebagai manusia. Perasaannya sama saja antara pedus orang pedus. Jadi tidak ada pengharapan rasa senang ketika dilihat orang atau senang dilihat pedus ya podo itu orang-orang itu sama. Tidak pedus-pedus sih. Intikannya apa nih? Itu tadi saya pikir bisa jadi karena beliau sudah tidak ada pamrih sama sekali dalam amaliyahnya. Walau kana mengkolamono sapa wong iku mukhlison wong kang ikhlas. Walau kana mengkolamono ana sapa wong iku mukhlison wong kang ikhlas, lama bala monggo yen ora meduli sapa wong. Lama bala monggo yen ora meduli sapa wong anase manusa. Cawang wong ora peduli. Li ilmihi krana ngertine wong ngerti yen anahum sak temene nas iku layak diruna ora kuwasa sapa nas. Lahu manfaat maring wong ala rezeki ning atase rezeki wala ajalin dan ora ajal kematian tutuk mangsane wala ziyadati sawabin ora nambah ganjaran wala nuksone ikopin ora ngurangi siksa.
didelok wong karo ora padha wae. Manusa ki ora duwe apa-apa. La yamliku li nafsihi dharra wa la nafa wa la mauta wa la hayata wa la ora punya apa-apa. Pokoke dia seneng opone, wong ora entuk apa-apa. Nambah ganjaran ya ora. Beda nek nyenengno orang itu istilah apa? Ganjaran nyenengno apa? Idkhalu surur, gawe wong seneng itu memang baik. Tapi jangan kita seneng karena di orang lain. Dia tidak punya paham, tidak pernah punya peran apa-apa. Seneng terus duit awake dhewe mesti mundak dhewe akeh. Dengan seneng disawang itu beda. Ora ndak begitu. Duit itu ya ajak disenengi didelok wong kuwi ya. Kain kulta mengalamun ngucap sira. Kalau kamu mengatakan, "Fama naro mama mongko ing apa suci naro pamanaro yang faku pamanaro mongko ora ningali kita pamanaro mongko ora ningali kita ahadan ing wong suci ora kita tingali yang faku ingkang kapecat itu terlepas anis sururi saking bunga idza urifat nalikane den weruh apa taatuhu taate ahad. Kita kan tidak bisa menghindar bahwa orang kadang ketika berbuat ketaatan amal baik dia akan senang. Itu sulit untuk menghindari hal itu. Fasuru mengkotai bunga. Padahal fasuru mengkotai bunga itu mazmumun den wado tercela kulluhu sekabe surur au ba'duhu to setengah surur iku mahmudun den lem den puji wa ba'duhu lan setengah surur iku mazmumun den wado. Maka bunga itu apa semuanya tercela atau ada yang baik atau ada yang tidak baik? Karena kita malah melihat orang itu mesti akan muncul itu panakulu dijawab oleh Malik. Panakulu mengucap kita tak jawab. Asruru bunga itu mungkosimun terbagi ila mahmudin maring kang den puji. Bunga yang kebahagiaan yang terpuji. Wa madmumun lan den wado tercela. Wal mahmudu mongko kang den puji iku mislu ayakuna madani yen ta ana. Iku mislu ayakuna madani yen ta ana apa qasduhu sejane wong. Ana iku ikhfa'at taati nyamarake taat. Bunga yang terpuji adalah ketika orang berbuat taat dia bertujuan untuk menyamarkannya. Ikhfa atau hati wal ikhlas lan ikhlas lillahi ta'ala karena Allah ta'ala. Dia ikhlas, dia tidak ingin dilihat orang. Tapi walakin lammat tola'a, tapi nalika ningali. Walakin lammat tola'a, tapi nalika ningali alaihi ngetasi mengkono amal. Al-khalqu sapa sing ningali al-khalqu makhluk. Ketika ternyata amalnya dilihat orang, dan dilihat orang diketahui, alima mongko ngiyakini, alima yakini, orang ngerti tok. Alima mongko ngiyakini sapa wong yakini yen anallaha sak temen Allah taala iku atla'ahum ningalaki sapa Allah ing khalqu ing makhluk. Wa azhara lan mertelake sapa Allah al jamila ing kebagusan min ahwalihi saking beberapa tingkah wong. Jadi ketika amal kita yang baik itu diketahui orang, padahal kita inginnya ditutup ke orang lain tahu. Kita harus punya perasaan, oh Gusti Allah sing ndelok. Gusti Allah sing memperlihatkan amal kepada orang lain. Bukan karepe awake dhewe. Allah yang memperlihatkan amal itu pada orang lain. Payah sadilu mungko ngalap dalil sapa wong. Kita supaya mengambil dalil bihi kelawan anallah atla'ahum.
Allah memperlihatkan amal kita pada orang lain. Diambil dalil ala husni sun'illahi ingatase baguse penggaweane Allah. Ingatase baguse penggaweane Allah bihi kelawan atla'a, kelawan ningalake. Wa al-tawfihi lan welase Allah. Wa al-tawfihi lan welase Allah bihi kelawan mengkono atla idla lutfa karena ana kawalasan idla lutfa karena kawalasan iku a'zama luwih agung a'zamu idla lutfa karena ana kawalasan iku a'zamu luwih agung ala amala inna min satril qabihi saking nutup olone saking nutup Allah wa izharil jamili lan ngetokake bagus. Jadi ketika orang lain kemudian mengetahui amal baik kita harus punya prasangka Gusti Allah sing ndelokno. Gusti Allah ndelokno apike awake dhewe pada orang lain, tidak menunjukkan keburukan kita tapi menunjukkan kebaikan kita. Itu adalah suatu lutfah atau kawalasan Allah. Sebab tidak ada kawalasan yang lebih tinggi kecuali ketika Allah menutup keburukan dan menunjukkan kebaikan. Ya, ketika dituduhno kebaikan kita, barangkali Allah menunjukkan kawalasan Allah ke awake dhewe. Wong ngerti nek awake dhewe apik. Padahal umpama awake dhewe ngrasake jerone elek. Wes ya sare. Mlaku ngomong ndi. Mlaku mau dikir. Subhanallah. Terus wong itu sing wis seneng. Wong ayu macam-macam. Kriteriamu sesuai. Kira-kira sing gejolak jero atimu ku mau diketokke wah wis ra karuan. Ra karuan. Isine ra karuan. Malu, sangat malu kita kalau diperlihatkan. Tapi ketika Allah mudah memperlihatkan orang lain, wah kayak orang khusyuk, sehingga orang lain, itu berarti kan kewalahan Allah. Sama dengan jadi itu persepsi kita harus pada husnudonnya pada Allah Ta'ala. Dikembalikan secara hakiki, bahkan secara hakiki. Wah, semua adalah Allah Ta'ala. Nah dibalikin dengan uangnya ya, entah apa ya. Jadi Allah menutup keburukan kita, memperlihatkan kebaikan kita, itu berarti Allah sangat lutfah, sangat memberikan kasih sayangnya, kawalasannya kepada kita. Fayakunu mongko ana faro haiki farohu ora ana faroh fayakunu mongko ana farohu bungae wong. Bunga ketika orang lain mengetahui kebaikan kita, maka kita bisa bunga tapi dengan cara bijamili nadrillahi kelawan baguse oleh ningalake Allah, bijamili nadrillahi kelawan baguse oleh ningalake Allah lahu maring bijamili nadrillahi kelawan baguse nadrona gawe ningali mawon ningali Allah lahu maring wong, ningali Allah lahu maring wong. Artinya ningali itu bukan hanya sekedar melihat, maksudnya ningali itu bentuk rahmat. Jadi ketika kita ditunjukkan orang lain tahu kebaikan kita, itu berarti Allah menunjukkan rahmatnya kepada kita sehingga kita dinilai baik oleh orang lain. Jadi itu betul-betul persepsi kan. La bihamdin nasi ora kelawan pujian manusia, bukan melihat pujian orang. Wa qiyamil manzilati lan jumenengi derajat, ngadeke derajat, tegaknya kedudukan fi qulubihim dalam atine nas. Yang balik ini iki sing angel. Umume dhewe luweh ridho, luweh seneng penilaian orang, bukan penilaian Allah.
Ya, maksudnya kan supaya kita mengembalikan penilaian semua kepada Allah Ta'ala, bukan kepada manusia. Maka disini yastahuna minan nas wa la yastahuna minallahi wa huwa ma'hum aina maka. Mereka itu khawatir didelok wong wedi eleke. Padahal Gusti Allah selalu melihatnya dimanapun. Wa la yastahuna minallahi wa huwa ma'hum, sedangkan Allah Maha tahu dimanapun kamu tahu. Kowe nek berbuat elek kok mau umpet-umpetin apa? Kok ben ra konangan wong. Ya Gusti Allah ngerti kok mau umpet-umpetno, ibaratnya gitu. Sama dengan nilai baik juga begitu. Makanya ada persepsinya kepada Allah. Binadrillah la bihamdin nas. Waqat kala mendawuh saka Allah Taala dalile nak kena bunga kita boleh berbangga atas anugerah Allah. Dalile ini qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrahu. Qul dawu panjenengan Muhammad bi fadlillahi kan anugerah Allah wa bi rahmatihi lan karena rahmati Allah fa bidzalika mongko kelan mengkono fadl lan rahmat kelan mengkono anugerah lan rahmat falyafrahu ana perintah falyafrahu mongko becik bunga-bunga sira kabeh. Nah, rahmat Allah yang terbesar adalah lahirnya Nabi Muhammad SAW. Ini dalil maulud ini. Jadi kita berbangga bunga dengan kehadiran Nabi adalah perintah dari Allah. Dalil ini kita diperintahkan bunga dengan rahmat Allah. Nah, rahmat Allah yang terbesar apa? Ya wujud nama Nabi Muhammad ini. Nabi Muhammad memberikan tuntunan kita dengan lahirnya, kemudian memberikan tuntunan kepada kita. Itu rahmat terbesar kita, rahmat terbesar Allah untuk kita. Maka kita harus bersenang-senang, dan ke senang-senang. Cara Mbah Soleh nggambarke kena senajan kowe kiai joget-joget dalam rangkane seneng karo Kanjeng Nabi. Ana wong muni kiai kok joget-joget muludan. Aku mau bodho. Mbah Soleh dalam wong bodho bab dhewe ora ngerti. Kanjeng Nabi iki disobyo-sobyo dialem-alem Kanjeng Nabi iki manggut-manggut. Seneng. Nah, kita juga harus berbangga. Tapi bagi yang ngerti ya. Jangan mau sholawat itu harus dijiwai dengan perasaan kita mengagungkan dengan seneng yang dari batin. Ora senenge ditontone wong, ora ditontone wong. Wa misra ayatuna wallahu a'lam.